¿Qué hay, amigos de YouTube? Este video va a ser para mostrarles un CQ de mi sonido de casa. Nada más van a estar sonando las salidas del estéreo, que son las Jensen estas de abajo, esta y esta de aquí de abajo. Las Pioneer 6.5 que traía en el carro las quité, como ya saben, y las monté aquí en estas cajitas que tengo, y van a estar sonando estas nada más. Estas cuatro, esta y aquella de allá, van a estar sonando para que chequen cómo suenan. No va a estar sonando los amplificadores, ni las otras cuatro bocinas, ni los bajos. Solo va a ser las bocinas estas cuatro, las salidas normales del estéreo, ¿ok? Ahorita lo voy a poner a sonar. Vamos a ponerle para que lo empiecen a escuchar, ¿va? Vamos a subirle. Recuerden que nada más están sonando las cuatro bocinas de las salidas del estéreo, ¿ok? El volumen va a estar en 20. Vamos a subirle un poquito más.
Bueno amigos, espero y les haya gustado esta pequeña prueba de CQ en mi sistema de audio en casa. Sigan al pendiente, estaré subiendo, no sé si hoy o mañana subo el video también de las 6x9, 6 pulgadas y media del set de medios en el carro para que estén pendientes. Recuerden de suscribirse, compartan el video, denle like. Nos estamos viendo. Bye.